Inana nos ta di e di tres dia di e festival, awe ta ultimo dia. Nos tin un presentacion 4 or djatardi y esey ta bay ta e di dos parti di Kingdom Short. Ayer nos ta sold out. No dal abou si, pasobra si mi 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 gara bo grabá ta dal abou full Kòrsou, full Boneiru, Aruba, bo mes sa. Konta, mi nòmber ta Samuel David Barromeo, mi ta director, producer y scriptwriter di Entanglement. Ami ku Stephanie ta pasa la hopi fiho ruman. Sin mende ta soña mi ta soña pero. Pa mi ta hopi importante na primer lugar sa pakiko mi ta hacié, kiko ta e meta ku mi ta traha e pelicula kuné. Man mi ta focus, ok, kiko ta e meta, kiko e mensahe ku mi ke trese, anto a base di esei hoy mi ta bai kuminsá duik in den e mundo di inspirashon pa wak kon pa krea pa trese e e meta ei dilanti, e mensahe ku mi ke mira ei. DP nunka nunka kier ta in the spotlight. Esei ta cool. Si bo tin un mensahe pa e DP's nan eifo, ki bo lo bisa nan? Pero como eifo? Eifo tur kaminda. Esun ku ta skuchando bo na Aruba, Boneiru, Kòrsou ku ke bira un DP. Ki bo ki ta bo konseho? Ami ta bisa gewoon hasi bo research, siña gewoon di kualke. Mi sor bira wou un rato. Si di otro hende, si tin produccionnan grandi tambe, bai. Abo por siña con e produccion mes ta bai, con e ta hinca den otro. Mi nomber ta Ralph Winet, mi ta un poeta y escritor y director di cine. Mi short film Mama ta bezig ta draai den e Playa Festival e aña aki. Mi ta kere kos mas importante ta pa desaroya bo mes bos. Te men sa ku dor ku bo ta di e islanan bo tin un perspektiva original, bo tin algu di bisa, anto desaroya bo bos artistiko. So al final tin mil i un hende na mundu ku ta traha asina. Pero bo perspectiva ta si original. Di otro aña nos categoria nobo cu nos ta yama Di Aruba cu ta peliculanan full na papiamento pa stimula nos idioma papiamento. Esey ta bay tambe haya e mesun cantidad di premio cu e ta bay e aña aki nos a duna solamente pa miho pelicula di Aruba. Otro aña nos a duna miho director di Aruba, miho cinematografo di Aruba, miho actor di Aruba, miho actriz di Aruba, miho storia di Aruba. Ke men e ora ei tur persona por participa den e categoria aki otro aña. Nos a haya hopi uh, bisa support e aña aki. Nederlands Filmfonds a yuda ku un gran parti di e festival. E ta un di nos main sponsornan. Um, web, Nos tin VNO, nos tin um, Cultuurfonds, Caribisch Gebied, tambe Caribbean Cinemas tambe ta support esaki. Aceitar ma lubida di menciona, Aceitar tambe ta un sponsor fiel desde que festival a cuminsa. Nos tin aki Lotto tambe. E prome biaha Lotto a join nos, esey ta hopi di aprecia. Tur cos ta worde haci pa publico. E cineasta ta haci su pelicula pa e publico por disfruta. Sin e publico no tin festival, sin cineasta tampoco no tin festival. E dos partinan ki ta hopi importante pa e crecemento di e festival. Esei semper nos ta keda invita e publico, e publico ta hopi importante, pero tambe e sponsornan, bosonan ta welcome. E mundo di cine di Caribe mi ta mira cu awor aki tin un avance hopi grandi, awor aki tin hopi mas disponibilidad financiero, awor aki ta ora di strika. Ke men awor aki ta e momento cu nos tin cu traha bin cu storianan, crea anto ehecuta.